Hiçbir tuzağın, hiçbir kahpeliğin bizi fetih yolundan döndüremeyeceğini görecekler. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Şehitlerimizin her bir damla kanı bu toprakları perçinlememize vesile olacaktır. Tuzak kurarak bizi durdurmak ister. Lakin coşkun bir sel gibi onların üzerlerine akacak. Kanla gelen, kanla giden. Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi. Şahoğlu Ertuğrul. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Bu topraklardaki herkes inancında ve ibadetinde hürdür. Adalet, hürriyet, sükunet, birlik. İşte yasamız budur. Beyler bir ocak gibidir. Etrafını ısıtır, lakin kendi yanar. Bu postun ateşine dayanamayan kül olur evlat. Bu ateşten yanmadan çelik gibi çıkmanın sırrı nedir baba? En keskin kara çelik, en çok çekici yerdir o. Evvela bu çileye talip olacak bir yürek gerekir. Bu yola ok gibi girilir evlat. Ya hedefini bulursun, ya da boşa uçar tükenirsin. Lakin asla geri dönemezsin evlat. Dağın yüceliği senden, ocağın harı senden, kara çeliği keskin edecek çekiç senden, gayrı bütün çileye dayanmak benden baba.
Gün, Türk'ün bağrına sızmaya çalışan tüm yılanların kafasını kesme günüdür. Yiğitlik pusadında mı dilinde mi? Bize toprak kana doyana kadar intikam ateşi sönmez.